Jadi alergi debu lah, alergi polusi. Daun kecil-kecil, dia sangat produktif menghisap CO2 dan mengeluarkan oksigen, makanya kan seger ya ini. Loh, coba di Jakarta itu, makanya saya sampai suka batuk-batuk, jadi alergi debu lah, alergi polusi itu kan, aduh, sampai saya bilang sama Pak Jokowi, niku IKN niku seger apa ora? Ya, kalau beliau suka bahasa Jawa, ibu kok nanya, bahwa orang itu tanah gambut, aku bilang panas loh, jadi mesti tanami pohon yang banyak loh. Terus, oh ya sudah gitu. Ya lupa, gambut itu airnya asam, bukan basah, jadi sulit kalau untuk ditanami pohon. Nah, banyak kan kalau ini saya ngomong, tak dulu, saya mesti pulang jam berapa? Saya Harjuno Pramendito. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.